An deach thug mi a bhalaich. Dè nì mi mo chaill mi an deach, a chionn gun robh a sheòrsa math. Dè nì mi mo chaill mi an deach 's nach fhaca mi fear na h-àite. Thug mi ghairt mo bhoireannach, am fear a seo do tholachadh. 'S an toiseach fhuair i coileas-rùm na duine do open hand. Thug mi dhan a' bhèile thú 's a' choin cha d' fhuair mi ris a' chois, an toiseach dh'iarr i breabadh orm 's na tuiginn fhèin a' gàire. Ciamar a tha sibh? Dè tha dol? Bidh sinn a' dèanamh leasan 14 an-diugh. Ann an leasan 13, bha sinn a' glanadh a' chàr agus a' glanadh na h-uinneig. Dè tha dol, a Shìm? Chan eil càil as ùr. A bheil thu a' glanadh a' chàr? Tha, tha mi a' glanadh a' chàr. Càit a bheil Catrìona? Sin i. Dè tha dol, a Chatrìona? Chan eil càil as ùr. Tha mi sgìth. A bheil thu a' glanadh a' chàr? Chan eil, tha mi a' glanadh na h-uinneig. Dè tha i ag ràdh? Tha i ag ràdh gu bheil i a' glanadh na h-uinneig. A' glanadh a' chàr, cleaning the car. A' glanadh na h-uinneig, cleaning the window. Remember that an car changes to a' chàr and an uinneag changes to na h-uinneig when they follow verbal nouns such as a' glanadh, cleaning, or a' dèanamh, doing. We'll continue with verbal nouns today. Let's see what happens if Simon or Catrìona wanted to say, "I'm cleaning it." Seadh, a Shìm, a bheil thu a' glanadh a' chàr? Tha, tha mi ga ghlanadh. Dè? Tha mi ga ghlanadh. A bheil thu ga ghlanadh? Tha, tha mi ga ghlanadh. I'm cleaning it. Tha mi ga ghlanadh. The word for it is contained in ga. It's masculine in this case because car is masculine. So glanadh is aspirated and becomes ga ghlanadh. I'm cleaning it, the car. Tha mi ga ghlanadh. Can seo. Tha mi ga ghlanadh. Seadh, a Chatrìona, a bheil thu a' glanadh na h-uinneig? Tha, tha mi ga glanadh. Chan eil thu ga glanadh. Tha, tha mi ga glanadh. Tha mi ga glanadh. I'm cleaning it, the window. Again, the word for it is contained in ga, but this time it's feminine, so glanadh doesn't aspirate. I'm cleaning it, the window. Tha mi ga glanadh. Can seo. Tha mi ga glanadh. In the word ga, ga glanadh, the a stands for its, the possessive pronoun. It's both masculine and feminine, but where it stands for a masculine noun, like car, the following word aspirates. Tha mi a' glanadh a' chàr. I'm cleaning the car. Car is a masculine noun, so tha mi ga ghlanadh. I'm cleaning it. I'm cleaning the window. Window is feminine, so tha mi ga glanadh. I'm cleaning it. The same pattern is used with other verbal nouns. Here's how it works with two new words. A' tuigsinn, which means understanding. Chan eil mi a' tuigsinn seo. I don't understand this. And with cluinntinn, which means hearing. Eh, Bath. What strange names these Highlanders have. Wonder if this is a shop. Feasgar math, dè tha thu ag iarraidh? Hello. Is this a shop? Got this list here. Shopping. Dè tha an seo? Chan eil mi a' tuigsinn seo. Pardon? Chan eil mi a' tuigsinn seo. Chan eil mi a' tuigsinn seo. I don't understand this. Can seo. Chan eil mi a' tuigsinn seo. Chan eil mi a' tuigsinn seo. List. Shopping. I need food. Savvy? A Shìm, a bheil thu an sin? Tha. Tha an nighean an seo, chan eil mi ga tuigsinn. Dè? Chan eil mi ga tuigsinn. Chan eil mi ga tuigsinn. I don't understand her. Can seo. Chan eil mi ga tuigsinn. Chan eil mi ga tuigsinn. Trobhad, a Shìm. Fuirich mionaid, tha mi ag obair an seo. Chan eil mi ga chluinntinn. Pardon? Tha mi duilich, chan eil mi ga chluinntinn. Chan eil mi ga chluinntinn. I'm not hearing him, I can't hear him. Can seo. Chan eil mi ga chluinntinn. Dè tha thu ag ràdh? Tha an nighean an seo, chan eil mi ga tuigsinn. I'm sorry, I don't understand you. Tha mi duilich, chan eil mi gad thuigsinn. Chan eil mi gad thuigsinn. I don't understand you. Can seo. Chan eil mi gad thuigsinn. Tha mi duilich, chan eil mi gad thuigsinn. A bheil thu gam thuigsinn? Do you understand me? A bheil thu gam thuigsinn? A bheil thu gam thuigsinn? Do you understand me? Can seo. A bheil thu gam thuigsinn? A bheil thu gam thuigsinn? Do you understand me? And chan eil mi gad thuigsinn. The first of these contains mo, my, and the second do, your. Both cause aspiration. Gam thuigsinn, understanding me, and gad thuigsinn, understanding you. A Mhairead, dè tha thu ag iarraidh? A bheil thu gam chluinntinn? Tha mi duilich, chan eil mi gad chluinntinn. Chan eil mi gad chluinntinn. I can't hear you. Can seo. Chan eil mi gad chluinntinn. Chan eil mi gad chluinntinn. Can a-rithist e. Can a-rithist e. Say it again. Can a-rithist e. A Shìm, trobhad an seo. Glè mhath. Fuirich mionaid, bidh Sìm an seo ann am mionaid. Seo, a Mhairead, dè tha thu ag iarraidh? Tha an nighean an seo, chan eil mi ga tuigsinn. Bonjour, mademoiselle. Qu'est-ce que vous voulez? Sprechen Sie Deutsch? Parliamo italiano. Fuirich mionaid, a bheil Gàidhlig agad? Chan eil mi gan tuigsinn. Chan eil mi gan tuigsinn. I don't understand them. Gan, the plural, them. Can seo. Chan eil mi gan tuigsinn. Ah, tha mi a' tuigsinn. Chan eil Gàidhlig agad. I'm sorry, I can't speak Gaelic. Fuirich mionaid, tha mi a' smaoineachadh gu bheil leabhar agam an seo dhut. Seo, can seo. Tha e uabhasach math. Thank you. Dè? Tapadh leat. Glè mhath. Tha sin uabhasach math. Dè tha thu ag iarraidh? Tha mi ag iarraidh biadh. Tha mi gad thuigsinn a-nise. Notice what happens when you have a pronoun, that's me or you, with a verbal noun, such as tuigsinn, understanding. For I understand you, you do not say, tha mi a' tuigsinn thu. Instead it is, tha mi gad thuigsinn, where do means your. Similarly, a bheil thu gam thuigsinn means do you understand me, where mo means my. Something similar happens with the other pronouns. We also had can a-rithist e, say it again. A very useful expression if you're out of your depth with a Gaelic speaker, as is this new phrase. Tha thu a' bruidhinn ro luath. A' bruidhinn is speaking. So, tha thu a' bruidhinn ro luath. You are speaking too fast or too quickly. Luath, fast or quickly. Ciamar a tha thu? Abhù. Trobhad. Ciamar a tha thu? Tha gu math, tapadh leat. Tha latha math ann. Pardon? Tha latha math ann. Tha latha math ann. Tha. Tha gu dearbh. Can seo. Tha gu dearbh. Tha gu dearbh. Glè mhath, can mar seo e. Tha gu dearbh. Mar seo. Mar seo. Mar seo. Like this. Ceart gu leòr, can mar seo e. Tha gu dearbh. Tha gu dearbh. Tha sin uabhasach math. Dè tha thu ag iarraidh? Say it again. Can a-rithist e. Tha thu a' bruidhinn ro luath. A bheil mi a' bruidhinn ro luath? Tha gu dearbh, tha thu a' bruidhinn ro luath. Tha thu a' bruidhinn ro luath. You're speaking too fast. Can seo. Tha thu a' bruidhinn ro luath. Tha mi duilich. Dè tha thu ag iarraidh? Tha mi ag iarraidh bainne. Bainne, tha sin ceart. Ceart. Seadh, tha thu ceart. Ceart. Right. Tha mi ceart. I'm right. Agus tha mi ag iarraidh càise. Càise? Sin feòil fhuar. Tha thu ceàrr. Ceàrr. Seadh, tha thu ceàrr. Sin feòil fhuar, tha sin ceàrr. Tha sin ceàrr. That's wrong. Can seo, tha sin ceàrr. Cò às a tha thu? Can a-rithist e. Chan eil thu gam thuigsinn. Tha thu a' bruidhinn ro luath. Cò às a tha thu? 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 Where are you from? Can seo. Cò às a tha thu? Cò às a tha mi? Seadh, cò às a tha thu? Edinburgh. Edinburgh? Seadh, dè a' Ghàidhlig a tha air Edinburgh? Dè a' Ghàidhlig a tha air Edinburgh? What's the Gaelic for Edinburgh? Can seo. Dè a' Ghàidhlig a tha air Edinburgh? Edinburgh, tha Dùn Èideann. Dùn Èideann. Tha sin ceart. Tha thu à Dùn Èideann. A Shìm, tha an nighean ag iarraidh feòil fhuar. Tha fhios agam. Dè tha thu a' dèanamh? Tha mi a' sgrìobhadh. Tha mi a' sgrìobhadh litir. Tha mi a' sgrìobhadh litir. I'm writing a letter. Seadh, tha mi a' sgrìobhadh litir. Tha gu dearbh. Sin feòil fhuar. Tapadh leat. Tha mòran Gàidhlig agad. Mòran? Seadh, tha mòran Gàidhlig agad. Mòran. A lot. Och, chan eil mòran Gàidhlig agam. Tha, dè a' Ghàidhlig a tha air a little? Tha mi duilich, chan eil fhios agam. Seo e. Beagan, a little. Tha beagan Gàidhlig agam. Co-dhiù. Co-dhiù, feumaidh mi falbh. Tapadh leat. Feasgar math. Fuirich mionaid. Bidh sin not agus 20 sgillinn. Ò, tha mi duilich. Sin e. Not agus 20 sgillinn. Tapadh leibh. Feasgar math. Feasgar math. Tha cèilidh anns a' bhàr a-nochd. Cèilidh? Seadh, am bi thu a' dol ann? Tha mòran Gàidhlig agad a-nise. Tha beagan Gàidhlig agam. Tha mi a' leughadh an leabhair seo. Tha mi a' leughadh an leabhair seo. I'm reading this book. Can seo, tha mi a' leughadh an leabhair seo. Tha mi a' leughadh an leabhair seo. Next week, programme 15 is a revision programme, and part of the script will be taken from the exercise on pages 65 to 69 of the Can Seo book. You can take a look at it in advance. Today's language sequences come from North Uist. A bheil thu a' sgrìobhadh do litir, Alasdair? Tha. Is dè tha ceàrr? Dè a' Ghàidhlig air happy? Saoil a bheil fhios aig Sìne? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil. Toilichte. Tha sin ceart. Cuir sìos toilichte, Alasdair. Ah, tha sin ceàrr, tha eagal orm. Mar seo. Thusa a-nise. A bheil sin ceart? Tha, tha sin ceart a-nise. Seadh a-nis, dè tha thu ag iarraidh? Tha mi ag iarraidh a-mach. Ceart gu leòr, ma-thà. Halò, a bheil Gàidhlig agad? Tha, beagan. Dè, chan eil mi gad chluinntinn, tha eagal orm. Tha beagan Gàidhlig agam. A bheil thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Tha. Cò às a tha thu? Tha mi duilich. A bheil thu gam thuigsinn? Tha mi duilich, chan eil. A bheil mi a' bruidhinn ro luath? Tha. Canaidh mi a-rithist e ma-thà, cò às a tha thu? Ò, tha mi à Òigaraidh. 'S dè tha thu a' dèanamh an sin? Tha mi a' sgrìobhadh Gàidhlig. Tha sin math. Tapadh leibh. A-nise, na bonaidean. Ann am pàirt 13, bha Alasdair agus Dòmhnall a' trod. An-diugh, na faclan ùra: Beurla, English, the English language, that is. Beurla. Faicinn, seeing, faicinn. Innse, telling, innse, and sùil, an eye, sùil. Seall sùil Alasdair. Co-dhiù, na bonaidean, pàirt 14. Halò, Alasdair. Halò, Anna. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Dè tha dol an-diugh? Chan eil càil às ùr. Trobhad, tha mi ag iarraidh biadh. Seall. Ò, Alasdair, dè rinn thu? Tha do shùil dubh. An doras. Alasdair, chan eil sin ceart. Bha Dòmhnall an seo a-raoir agus bha sibh a' trod, nach robh? Bha sibh a' trod airson am fòn à Toronto, nach robh? Ach, bha an deoch air. Seall an uinneag. Tha sin uabhasach. Ach, co-dhiù, tha mise ag iarraidh biadh. Tha mi ag iarraidh salad agus ugh fuar. Chan eil biadh agam. Chan urrainn dhomh a dhol sìos am baile mar seo. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil mo làmh briste. Ò, Alasdair, chan eil mi a' smaoineachadh gum bi thu air am fòn à Toronto tuilleadh. Siuthad, thoir dhòmhsa baga is thèid mi sìos am baile airson biadh dhut. Excuse me. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi ceàrr. Tha mi ag iarraidh dìnnear. Sorry, can I help you? No, no, chan eil mi ag iarraidh Beurla idir. Tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig. Ò, glè mhath. Can seo, tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig. Tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig. Sin agad e. Glè mhath. Cò às a tha thu? Can a-rithist e, chan eil mi gad thuigsinn. Cò às a tha thu? Cò às? Ò, tha mi à Canada. Tha mi a' coiseachd gu, sin e. Ach tha an t-acras orm agus tha mi ag iarraidh dìnnear. Ceart gu leòr. Seall. Tha iad a' dèanamh dìnnearan anns a' bhàr. Siud e. Agus tha mi ag iarraidh leabhar airson Gàidhlig. Seadh, seall. Siud agad a' bhùth aig Dòmhnall. Tha leabhraichean an sin. A bheil thu gam thuigsinn? Tha. Tha mi gad thuigsinn. Tapadh leat. Latha math. Latha math. Hello, come in. Tha latha math ann. Ò, tha Gàidhlig agad. Chan eil mòran Gàidhlig agam, ach tha mi ag ionnsachadh. Tha mi ag iarraidh, ò, fuirich, cuiridh mi dhìom am baga seo. Tapadh leat. Dè bha mi a' bruidhinn? A ràdh. Ò, tapadh leat. Dè bha mi a ràdh? Seadh, tha mi ag iarraidh leabhar a tha ag innse dè a' Ghàidhlig a tha air rudan mar fork. Forca. Knife. Sgian. Food. Biadh. Money. Airgead. Seall an leabhar beag seo. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e glè mhath. 85 sgillinn. 85 sgillinn agus a còig. 85. Leth-chilo ìm, dusan ugh, pinnt bainne, botal vinegar, 2 chilo siùcar, 4 kilos feòla, tha mi ceàrr, 3 kilos, pacaid salainn, 7 kilos buntàta. Bha thu ag ràdh gun robh thu ag iarraidh dìnnear. Ò, tha, tapadh leat. Trobhad ma-thà. Sylvia, agus thusa? Catrìona. Trobhad. Thèid sinn don bhàr aig Alasdair. A bheil thusa a' tighinn don bhàr aig Alasdair, a Dhòmhnaill? Ach, chan eil, tha mi a' dol dhachaigh an-diugh. programme 13, we had verbal nouns again. A' glanadh, cleaning, for example, and we saw what happens when you use a noun with them. An càr becomes a' chàr, and the feminine noun an uinneag becomes na h-uinneig. A' glanadh na h-uinneig. In programme 14, we saw what happens when you use a pronoun, that's I or you, with verbal nouns. We used a new verbal noun, a' tuigsinn, understanding. Understanding me is ga mo thuigsinn. In other words, instead of using mi, which means I or me, you use mo, which means my. It comes before the verbal noun and it aspirates it. In other words, tuigsinn becomes thuigsinn, mo thuigsinn, and it's preceded by ga, ga mo thuigsinn, understanding me. Similarly, understanding you is ga do thuigsinn, where do stands for your. Let's look at them again. Dè tha thu ag ràdh? Tha an nighean an seo, chan eil mi ga tuigsinn. I'm sorry, I don't understand you. Tha mi duilich, chan eil mi gad thuigsinn. Chan eil mi ga do thuigsinn, I don't understand you. Can seo, chan eil mi ga do thuigsinn. A bheil thu ga mo thuigsinn? Do you understand me? A bheil thu ga mo thuigsinn? A bheil thu ga mo thuigsinn? Do you understand me? Can seo, a bheil thu ga mo thuigsinn? For it, the form you use is simply ga before the verbal noun. But if the it stands for a masculine noun, it aspirates. It becomes ga thuigsinn, whereas it doesn't aspirate if it's standing for a feminine noun. It's simply ga tuigsinn. Càr is masculine and uinneag, a window, is feminine. Seadh, a Sheumais, a bheil thu a' glanadh a' chàr? Tha, tha mi ga ghlanadh. Dè? Tha mi ga ghlanadh. A bheil thu ga ghlanadh? Tha, tha mi ga ghlanadh. I'm cleaning it. Tha mi ga ghlanadh. The word for it is contained in ga. It's masculine in this case because càr is masculine. So glanadh is aspirated and becomes ga ghlanadh. I'm cleaning it, the car. Tha mi ga ghlanadh. Can seo. Tha mi ga ghlanadh. Seadh, a Chatrìona, a bheil thu a' glanadh na h-uinneig? Tha, tha mi ga glanadh. Chan eil thu ga glanadh. Tha, tha mi ga glanadh. Tha mi ga glanadh. I'm cleaning it, the window. Again, the word for it is contained in ga, but this time it's feminine, so glanadh doesn't aspirate. I'm cleaning it, the window. Tha mi ga glanadh. Can seo. Tha mi ga glanadh. With them, the form you use is gan. Understanding them is gan tuigsinn. I don't understand them. Chan eil mi gan tuigsinn. In this programme, we also had some expressions which you'll find useful when you start trying out your Gaelic. Tha sin uabhasach math. Dè tha thu ag iarraidh? Say it again. Can a-rithist e. Tha thu a' bruidhinn ro luath. A bheil mi a' bruidhinn ro luath? Tha, gu dearbh. Tha Tha thu a' bruidhinn ro luath. Tha thu a' bruidhinn ro luath. You're speaking too fast. Can seo. Tha thu a' bruidhinn ro luath. What's the Gaelic for? Dè? Ò, tha mi duilich. Dè a' Ghàidhlig a th' air? Tha feòil fhuar. Feòil fhuar. Tha sin ceart. Cò às a tha thu? Can a-rithist e. Chan eil thu gam thuigsinn. Tha thu a' bruidhinn ro luath. Cò às a tha thu? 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 Where are you from? Can seo. Cò às a tha thu? Cò às a tha mi? Seadh, cò às a tha thu? Edinburgh. Edinburgh? Seadh, dè a' Ghàidhlig a th' air Edinburgh? Dè a' Ghàidhlig a th' air Edinburgh? What's the Gaelic for Edinburgh? Can seo. Dè a' Ghàidhlig a th' air Edinburgh? Edinburgh, tha Dùn Èideann. Dùn Èideann. Tha sin ceart. Tha thu à Dùn Èideann. Cò às a tha thu fhèin? Mise à Port Rìgh. Port Rìgh. A bheil e brèagha? Tha e uabhasach brèagha. A Shìm, tha an nighean ag iarraidh feòil fhuar. Tha fhios agam. Dè tha thu a' dèanamh? Tha mi a' sgrìobhadh. Tha mi a' sgrìobhadh litir. Tha mi a' sgrìobhadh litir. I'm writing a letter. Seadh, tha mi a' sgrìobhadh litir. Tha, gu dearbh. Sin feòil fhuar. Tapadh leat. Tha mòran Gàidhlig agad. Mòran? Seadh, tha mòran Gàidhlig agad. Mòran. A lot. Ò, chan eil mòran Gàidhlig agam. Tha, dè a' Ghàidhlig a th' air a little? Tha mi duilich, chan eil fhios agam. Seo e. Beagan, a little. Tha beagan Gàidhlig agam. Co-dhiù. Co-dhiù, feumaidh mi falbh. That's all for this week. Next week's programme is a revision one and is based on the sketch in chapter 15 of the book. If possible, you should have a look at it before next week. Ach feumaidh mise falbh a-nise. Oidhche mhath.